En la vasta llanura africana, donde el sol parecía forjar criaturas de fuego y polvo, ocurrió un nacimiento que heló la sangre de los ancianos de la tribu cercana. Dos rugidos diminutos se alzaron al mismo tiempo, como un eco duplicado del destino. Eran gemelos, algo raro, casi imposible entre los leones. Dos machos idénticos, respirando al unísono bajo la mirada inquieta de las hembras. Nadie sabía si celebrarlo como un milagro o temerlo como una maldición. Los sabios Masái, que observaban desde lejos, lo advirtieron en susurros. Dos soles no pueden reinar en un mismo cielo. Uno devorará al otro. Así nació la leyenda de los gemelos malditos. Desde pequeños, los cachorros eran inseparables. Dormían entrelazados, sus cuerpos tan similares que hasta las madres dudaban cuál era cuál. El vínculo parecía indestructible, como si fueran dos mitades de un solo espíritu. Los primeros juegos de caza revelaban ya una tensión invisible. Competían por atrapar al mismo insecto, la misma sombra, la misma presa. Nadie lo notaba entonces, pero la rivalidad germinaba como una semilla enterrada en lo profundo. Con el tiempo, los dos jóvenes machos se alzarían sobre la hierba alta como un solo rugido, doble fuerza contra cualquier enemigo. Pero también comenzaban a ser vistos como un desafío a las leyes de la naturaleza. Cómo compartir un trono que solo admite a un rey. Y así, mientras los gemelos crecían bajo la sombra de una profecía que nadie se atrevía a pronunciar en voz alta, la pregunta se volvía inevitable. ¿Estaban destinados a protegerse o a destruirse? Antes de continuar con esta historia maldita, dime en los comentarios desde dónde nos estás viendo. Y si te apasionan estas leyendas salvajes de la sabana, suscríbete ahora mismo para no perderte lo que viene, porque lo peor apenas comienza. Los gemelos crecieron bajo un mismo sol, compartiendo cada caricia del viento y cada zarpazo de la vida. En la manada, mientras otros cachorros se dispersaban, ellos permanecían siempre juntos, como si un hilo invisible los atara en cada movimiento. Allí donde uno corría, el otro lo seguía. Donde uno caía, el otro estaba para levantarlo. En los juegos de caza eran imparables. Uno distraía a la presa mientras el otro atacaba por sorpresa. Incluso en la torpeza de su juventud, mostraban una coordinación que parecía sobrenatural, como si pensaran con la misma mente. Las leonas los observaban con orgullo, convencidas de que la coalición de esos dos hermanos llevaría la manada a una era de gloria. Dormían espalda contra espalda, respirando al unísono. Sus cuerpos tan parecidos parecían espejos, cicatrices en los mismos lugares, gestos idénticos, rugidos que se confundían en el aire nocturno. A veces, hasta los ancianos se equivocaban al nombrarlos, y los dos respondían al mismo tiempo, como burlándose del destino que los quería separar. La infancia de los gemelos fue una sinfonía de unidad. Juntos se enfrentaban hienas curiosas. Juntos cruzaban ríos infestados de cocodrilos. Juntos se aventuraban más lejos de lo que cualquier cachorro se atrevería. En cada riesgo, la confianza era absoluta. Sabían que el otro siempre estaría allí para luchar o morir a su lado. Cuando alcanzaron la adolescencia, su fuerza comenzó a ser reconocida más allá de la manada. Los depredadores que antes los miraban como presas comenzaron a evitarlos, y hasta las sombras de la sabana parecían apartarse de su camino. Dos jóvenes leones caminando lado a lado eran ya una promesa de tormenta. En las noches de luna llena, los gemelos se apartaban del grupo para rugir hacia el horizonte. Sus rugidos se mezclaban en un eco único, profundo, que viajaba kilómetros hasta hacer temblar a gacelas, cebras y chacales. Era como si la sabana entera comprendiera que esos dos hermanos no eran simples leones, sino heraldos de un futuro aún incierto. Los ancianos Masái, desde la distancia, seguían atentos cada señal. Decían que los espíritus antiguos habían sellado sus destinos desde el nacimiento,
pero incluso ellos vacilaban al ver la fuerza de aquella unión. ¿Y si la maldición era en realidad una bendición disfrazada? ¿Y si los gemelos, juntos, podían romper las leyes impuestas por la naturaleza? La manada prosperaba con ellos. Cada cacería era más exitosa. Cada amenaza externa se desvanecía frente a su ferocidad. Por primera vez en mucho tiempo, parecía que la historia de los gemelos sería escrita no con sangre, sino con gloria. Pero la sabana nunca permite que la armonía dure demasiado. La pregunta comenzaba a flotar silenciosa en cada mirada. ¿Qué ocurriría el día en que ambos desearan lo mismo, cuando solo hubiera lugar para un rey? ¿Crees que la unión de los gemelos podía ser eterna, o la misma fuerza que los unía estaba destinada a separarlos? La adolescencia quedó atrás, y los gemelos ya no eran cachorros jugando entre arbustos. Sus cuerpos se habían transformado en máquinas de guerra. Músculos tensos, garras afiladas como cuchillas y melena espesa que ondeaba como una bandera negra en la llanura. Donde antes había promesa, ahora había poder. Juntos comenzaron a desafiar a los machos nómadas que se atrevían a merodear el territorio. No importaba la experiencia del rival. 2 contra 1 era una sentencia de muerte. Los hermanos atacaban en perfecta sincronía. Uno derribaba mientras el otro desgarraba, y el eco de sus rugidos hacía huir hasta a los chacales más hambrientos. Su reputación creció como un incendio en la sabana seca. Otras manadas susurraban sobre los gemelos de la maldición, que reinaban con fuerza duplicada. Para las leonas eran un futuro de protección y abundancia. Para los rivales eran el presagio de una derrota inevitable. Conquistaron hembras, extendieron su linaje y aseguraron descendencia en apenas una temporada. Los gemelos no solo cazaban juntos, también compartían el legado de reyes. Cada cachorro que nacía bajo su dominio parecía reforzar la idea de que habían roto las reglas de la naturaleza. Las cazas se volvieron espectáculos de brutalidad coordinada. Mientras una coalición de 4 machos rivales intentaba disputarles el control de un valle fértil, los gemelos demostraron por qué eran temidos. En cuestión de horas, 3 enemigos fueron abatidos. El cuarto huyó herido, dejando tras de sí un rastro de sangre que las hienas devoraron esa misma noche. El territorio bajo su control se expandió. Lo que antes pertenecía a chacales, hienas y leopardos se convirtió en dominio absoluto. Su rugido combinado marcaba los límites, y ningún depredador se atrevía a cruzar esas fronteras invisibles. Por primera vez en mucho tiempo, la sabana fue testigo de 2 leones que compartían el trono. Los ancianos Masái, sin embargo, no dejaban de advertir: un cielo con 2 soles pronto arderá. La gente del desierto veía en los gemelos un prodigio imposible de sostener, porque la historia de la sabana siempre había sido escrita por reyes solitarios y nunca por hermanos que reinaban en paridad. Aún así, los gemelos rugían como uno solo, celebrando su victoria sobre el destino. El mundo se inclinaba ante ellos, gacelas huían, búfalos se agrupaban y hasta los elefantes respetaban su paso. Eran jóvenes, fuertes e invencibles, al menos eso parecía, porque en lo profundo de la sabana una verdad se escondía bajo la hierba alta. No hay poder compartido que dure para siempre, y la pregunta comenzaba a susurrar en el viento nocturno. ¿Qué ocurriría cuando los gemelos ya no tuvieran enemigos afuera, sino dentro de sí mismos? Al principio fueron detalles casi invisibles. Una mirada más larga de lo normal hacia una hembra, un gruñido al repartir los restos de una presa, un rugido demasiado fuerte en medio de la noche. Los gemelos seguían cazando juntos, pero algo se estaba agrietando bajo la superficie. En la manada, las leonas comenzaron a notarlo. Una de ellas buscaba refugiarse en el hermano mayor, otra en el menor. Ese delicado equilibrio, que parecía una alianza perfecta, pronto se volvió competencia silenciosa. Porque en la naturaleza, las hembras no se comparten,
y el instinto no conoce de pactos. Las noches de rugidos al horizonte ya no eran un canto conjunto. Uno rugía primero, el otro lo interrumpía, como si compitieran por ver cuál de los dos hacía temblar más fuerte la sabana. Y aunque sus ecos se mezclaban, ya no sonaban como uno solo, sino como dos rugidos enfrentados. Los combates contra rivales también mostraban la grieta. Antes se movían en armonía, ahora se adelantaban uno al otro para llevarse la gloria del golpe final. No era un distanciamiento abierto, pero en cada zarpazo se escondía una pregunta peligrosa. ¿Quién de los dos era realmente el más fuerte? La tensión llegó a su punto más evidente durante una cacería de búfalos. Uno de los hermanos derribó al animal, el otro intentó reclamar la garganta. El choque de sus garras sobre la presa sorprendió a toda la manada. No fue un ataque directo, pero la chispa de violencia quedó encendida. En las noches silenciosas, los gemelos ya no dormían espalda contra espalda. Se acostaban separados. Sus respiraciones antes acompasadas ahora marcaban ritmos distintos. La manada lo sentía. Algo se estaba rompiendo en la dupla que había parecido indestructible. Los ancianos Masái observaron desde las colinas y murmuraron lo que siempre habían temido. La profecía avanza. Sabían que la sabana nunca había permitido dos reyes eternos, y aunque los gemelos aún reinaban juntos, el destino ya había marcado su desenlace. Lo más inquietante era que ninguno buscaba evitar la división. Al contrario, ambos parecían probar los límites, tantear la posibilidad de un enfrentamiento inevitable. El amor fraternal seguía allí, pero el hambre de poder crecía como un fuego que consume sin remedio. La sombra ya estaba entre ellos, y aunque la manada aún lo seguía como a dos dioses de la guerra, el aire de la sabana estaba cargado con una certeza cruel. El verdadero enemigo de cada gemelo no estaba afuera, sino en los ojos del otro. ¿Crees que los lazos de sangre pueden resistir la ambición o el poder siempre termina separando incluso a los más unidos? La sabana nunca permite que la calma dure demasiado. Una coalición de 3 machos nómadas, jóvenes pero feroces, apareció en el horizonte. Sus cuerpos cicatrizados contaban historias de batallas anteriores, y sus rugidos retumbaban como tambores de guerra que anunciaban invasión. Los gemelos los observaron desde la distancia. El instinto les decía que ese encuentro era inevitable. La tensión entre ellos no desapareció, pero en el olor del viento, mezclado con el polvo y el hierro de la sangre, comprendieron que primero debían enfrentar juntos a aquel enemigo común. La manada entera se agitó. Las leonas, nerviosas, reunieron a los cachorros en lo profundo de la maleza. El aire estaba cargado de electricidad, como antes de una tormenta. 2 rugidos estallaron a la vez, el de los gemelos y el de los invasores. El valle entero se convirtió en un escenario preparado para la tragedia. La primera embestida fue brutal. Uno de los nómadas se lanzó directo contra el hermano mayor, mientras los otros 2 intentaban rodear al menor. Pero los gemelos respondieron como lo habían hecho toda su vida, espalda contra espalda, formando un círculo perfecto de furia y acero, garras contra garras, colmillos contra colmillos. Los rivales eran fuertes, pero la sincronía de los gemelos era casi sobrenatural. Cuando uno recibía un zarpazo, el otro respondía con un mordisco. Cuando uno caía, el otro lo cubría. Durante unos minutos parecían invencibles, como en los días en que la sabana los celebraba como una leyenda de unidad. La lucha se extendió por horas, levantando polvo y sangre en igual medida. Los rugidos se mezclaban con chillidos de dolor y cada nuevo golpe parecía cambiar el equilibrio. Finalmente, uno de los nómadas cayó, desgarrado por la furia combinada de los gemelos. Los otros 2 huyeron, heridos, sabiendo que la victoria era imposible. La sabana quedó en silencio. El viento llevó el olor a sangre hasta los árboles lejanos, donde los buitres ya comenzaban a girar. Los gemelos, jadeando, se miraron a los ojos. No había agradecimiento ni alivio,
solo el reconocimiento de que habían vencido juntos una vez más. Pero en ese cruce de miradas también estaba la verdad que ninguno podía negar. Si juntos eran imparables contra el mundo, ¿qué ocurriría el día en que el enemigo ya no viniera de afuera? La manada celebró su victoria con rugidos que sacudieron el horizonte, pero el eco de esos gritos escondía una certeza amarga. La guerra contra los invasores había terminado, pero la batalla más peligrosa estaba apenas comenzando. Si tú hubieras visto a los gemelos luchar como uno solo, ¿habrías creído en la fuerza eterna de su unión o en la inevitabilidad de su caída? La victoria contra los nómadas había sellado por un instante la ilusión de unidad, pero la sangre seca en sus melenas no borraba la verdad. Cada rugido compartido era también un recordatorio de que dos reyes no podían gobernar eternamente. El silencio que siguió a la batalla fue más inquietante que la guerra misma. La manada comenzó a percibirlo. Ya no había coordinación perfecta en las cacerías. El hermano mayor tomaba la delantera en las emboscadas, dejando al otro la tarea de cerrar el círculo. El menor lo resentía, rugiendo con furia contenida cada vez que la presa caía bajo los colmillos de su gemelo. Las leonas, instintivas, notaban la fractura. Algunas comenzaron a inclinarse hacia uno de los hermanos, siguiéndolo en las patrullas nocturnas, mientras otras permanecían cerca del segundo. La división se extendía como una grieta en el suelo seco, invisible al principio, pero cada vez más profunda. En las noches sin luna, los gemelos ya no rugían juntos hacia el horizonte. Uno rugía primero, más largo, más grave. El otro respondía no como un eco, sino como un desafío. Sus rugidos competían, cortando la sabana en dos territorios invisibles. Hubo incluso un día en que al reclamar los restos de un antílope abatido, sus garras se encontraron no en la presa, sino entre ellos. Fue un choque breve, apenas unos segundos, pero suficiente para que toda la manada quedara inmóvil, conteniendo el aliento. El futuro había dado un paso más hacia la tragedia. El hermano mayor comenzó a dormir apartado bajo una acacia solitaria. El menor seguía junto a las hembras y los cachorros, como si reclamara para sí el corazón de la manada. Cada separación nocturna era un rugido silencioso que anunciaba que la coalición estaba quebrándose. Lo más peligroso fue la forma en que esa tensión se disfrazaba de normalidad. No había batalla abierta, no había sangre entre ellos todavía, pero en cada movimiento se percibía la traición latente. Era un juego de sombras, un duelo de miradas y silencios que pesaban más que cualquier mordida. Los ancianos Masái, que seguían su historia desde lejos, sabían leer lo que otros no podían. La maldición estaba avanzando. El tiempo de los gemelos, como fuerza indivisible, estaba terminando. Pronto, el polvo de la sabana sería testigo de un enfrentamiento que nadie quería presenciar, pero que todos sabían inevitable. Así, mientras la manada continuaba su rutina bajo un cielo en apariencia tranquilo, los corazones de los gemelos ardían con un fuego oculto. Una traición no siempre llega con dientes y sangre, a veces comienza con un silencio demasiado largo entre hermanos. ¿Crees que la peor traición es la que se grita con rugidos o la que se esconde detrás de un silencio insoportable? El amanecer llegó teñido de rojo, como si el cielo presintiera lo que iba a ocurrir. La manada despertó inquieta. Las leonas se movían de un lado a otro, los cachorros se escondían entre la hierba y en el aire flotaba un silencio pesado, roto solo por los rugidos graves de los gemelos. Ya no eran hermanos buscando presas, ahora eran dos reyes reclamando un mismo trono. El mayor avanzó primero, con la melena erizada y los colmillos al descubierto. El menor respondió sin vacilar, bajando la cabeza y mostrando las cicatrices que había acumulado en los últimos meses de tensión. El choque fue brutal. Sus cuerpos, iguales en tamaño y fuerza, se estrellaron con un estruendo que levantó polvo y miedo en toda la llanura.
El suelo tembló bajo sus patas y la manada entera retrocedió, sabiendo que presenciaba algo más que una simple pelea. Era un juicio dictado por la naturaleza. Garras desgarraron melena, colmillos buscaron carne. El hermano mayor logró derribar al menor en el primer asalto, hundiendo sus fauces en el hombro. Pero el gemelo caído se revolvió con una furia descomunal, hiriéndolo en el rostro y obligándolo a soltarlo. Ambos quedaron ensangrentados, rugiendo como demonios, que no reconocían más vínculo que la violencia. El combate se extendió durante minutos eternos. Cada embestida era respondida con igual ferocidad. No había ventaja clara, porque ambos conocían los movimientos del otro, las estrategias, incluso los puntos débiles. Era como luchar contra un espejo, contra uno mismo. La sabana entera enmudeció. Hasta las hienas, que rondaban a lo lejos esperando carroña, permanecían inmóviles, como testigos de un duelo que trascendía el hambre y la supervivencia. No se trataba de comida ni de hembras. Era la inevitable resolución de la maldición que los había marcado desde el nacimiento. Finalmente, un descuido rompió el equilibrio. El hermano menor, agotado, bajó la guardia durante un instante. El mayor aprovechó la oportunidad y lo derribó con una embestida devastadora, hundiendo sus colmillos en la garganta. El rugido del vencido se apagó lentamente mientras sus patas se agitaban en la tierra manchada de sangre. El silencio que siguió fue más aterrador que la pelea misma. El gemelo vencedor permaneció de pie, jadeando, con la melena empapada de sangre ajena y propia. Había ganado, pero en sus ojos no había gloria, solo vacío. La sabana había elegido a un rey, pero al precio de arrancarle la mitad de su alma. La manada lo rodeó, aceptando su liderazgo, pero ninguna leona rugió de triunfo. Nadie celebró, porque todos comprendían que aquel día no había habido victoria, solo la confirmación de una maldición escrita desde el primer aliento de los gemelos. Si hubieras presenciado este duelo, habrías sentido que nació un rey o que murió para siempre la hermandad que lo hacía invencible. La sabana amaneció en silencio tras la batalla. El sol, indiferente, iluminaba el cuerpo inmóvil del gemelo caído. Los buitres comenzaron a girar en círculos lejanos, como heraldos de un destino que no se podía cambiar. El vencedor permanecía de pie, pero su sombra parecía más pesada que nunca. La manada se acercó con cautela. Las leonas se inclinaron ante él, reconociendo al nuevo soberano, pero no hubo rugidos de celebración. El aire estaba cargado de un luto extraño. Habían perdido a un líder y ganado a otro, pero lo que se había roto era mucho más profundo. El gemelo sobreviviente arrastró su cuerpo ensangrentado hasta la acacia donde solían dormir juntos. El espacio vacío a su lado era una herida abierta. Allí donde antes respiraban al unísono, ahora solo quedaba el eco de su jadeo solitario. El nuevo rey gobernaba con fuerza, sí, pero también con un silencio inquietante. Cazaba con ferocidad, defendía el territorio con furia, pero en sus ojos ya no había fuego, sino cenizas. Cada victoria parecía más un castigo que un triunfo. Las leonas notaban el cambio, lo seguían, lo obedecían, pero sabían que el espíritu de su líder estaba marcado por una ausencia que nada podía llenar. No había rival en la sabana que pudiera derrotarlo, porque su mayor enemigo ya había muerto en sus propias garras. Con el paso de las estaciones, su figura se volvió temida más por su melancolía que por su fuerza. Los rugidos que antes estremecían el horizonte ahora sonaban huecos, como tambores rotos. La sabana lo escuchaba, pero no lo celebraba. En las noches más oscuras se levantaba solo y caminaba hacia el lugar donde yacía el recuerdo de su hermano. A veces rugía, no para marcar territorio, sino para buscar respuesta en un eco que nunca volvía. Era como si llamara a un fantasma que ya no podía responderle. El precio de la victoria era demasiado alto. Un trono vacío, rodeado de silencio.
La maldición había cumplido su promesa. Sí, había un rey, pero un rey condenado a gobernar sin la mitad de su alma. Y así, aunque el gemelo vencedor reinó sobre la manada y defendió sus tierras como ningún otro, en la memoria de todos quedó la verdad amarga. No había derrotado a un enemigo, sino a su reflejo. La maldición no se había roto, solo había cambiado de forma. ¿Qué piensas tú? ¿La verdadera derrota del vencedor fue perder a su hermano, o el destino nunca le dio otra opción más que reinar en soledad? El tiempo pasó, y la historia de los gemelos dejó de ser solo un recuerdo de la manada. Se convirtió en un murmullo que viajaba con el viento, en una advertencia que los ancianos repetían a los cachorros: dos soles no pueden reinar en un mismo cielo. Los Masái contaban la historia junto a sus fogatas. Decían que los gemelos habían nacido con una fuerza que desafiaba las leyes de la naturaleza, pero que esa misma fuerza los condenó. Para ellos no fue simple rivalidad, fue el cumplimiento de una maldición que había sido anunciada desde el primer rugido. En la sabana, los lugares donde los hermanos cazaron juntos, donde rugieron hacia el horizonte como un solo eco, quedaron marcados con un aura extraña. Algunos pastores juraban que, en noches de luna llena, aún podían escucharse dos rugidos mezclados en la distancia. El hermano sobreviviente reinó durante años, pero su nombre nunca fue recordado como el de un conquistador. No se hablaba de él por sus victorias, sino por la sombra de la tragedia que lo acompañó. Era un rey, pero un rey incompleto, un testimonio viviente de que la gloria sin hermandad es apenas un espejismo. Con el paso de las estaciones, la historia se volvió leyenda, y la leyenda mito. Los gemelos dejaron de ser simples leones para convertirse en símbolos de unión y traición, de fuerza y maldición, de un destino que no pudo ser alterado. Cada generación encontraba en ellos un reflejo distinto. Algunos veían una advertencia contra la ambición desmedida, otros una enseñanza sobre el precio del poder. Pero todos coincidían en lo mismo: los gemelos habían marcado para siempre la memoria de la sabana. Incluso los animales parecían recordarlo. Las hienas evitaban aquel valle, los elefantes lo cruzaban en silencio, y las leonas enseñaban a sus cachorros a no rugir juntos demasiado fuerte, como si temieran despertar a los fantasmas de la maldición. Al final, los gemelos no fueron recordados por lo que conquistaron, sino por lo que perdieron. Su historia se convirtió en la cicatriz de la sabana, una cicatriz que advertía a todo aquel que escuchara: el poder compartido es un espejismo, y la sangre a veces no une, sino separa. Y así, bajo las estrellas eternas, los rugidos de los gemelos siguen vivos, no en la garganta de un león, sino en la memoria de todos los que entienden que la naturaleza no perdona la dualidad. En la sabana solo hay lugar para un rey. ¿Tú qué piensas? ¿Los gemelos fueron víctimas de una maldición inevitable o de la ambición que los convirtió en enemigos?